Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini den dri dei di psa de, dan a ben de so taki ibri dei, i kan taki na ini den dri mun bigin fu a yari di un de na ini, stroom ben fadon na Saramaka. Den sma fu Saramaka kan breiti now bika a sani disi tron historia. Tu den wroko di psa de, dan den bigin nanga wan nyun proyekti pe nyun stroomkabel sa poti na ini a kontren disi. A wroko anu fu a ministeria fu OW, Openbaar Groen nanga Afvalbeheer, pristeri wan proyekti gi presidenti Chandrikapersad Santokhi di den kari Planting 1 Million Trees in 5 Years. Dati wani taki den abi na ai fu prani 1 milyun bon na ini 5 yari. A proyekti disi abi na marki fu meki moro grun de na ini Sranan fu namku na ini ala den distrikti nanga foto. So den wani sorgu owktu taki a libimakandra abi moro ai gi bon nanga natuur. Fu 6 te go miti 9 mei di psa de, dan a Association of Caribbean States ben de a wan na ini Sranan fu wantu prenspari kon makandra. Den kon makandra disi ben abi na marki fu meki a wroko makandra mindri den difrenti kribisi-kondre kon moro tranga, èn taki tori fu tyari a kontren disi kon moro na fesi. So a taputalmenti ben de a di fu 16 Business Forum, a di fu aiti konferensi fu den bigi kribisi-kondre, nanga a di fu 29 Rai fu Ministri fu den Kribisi-kondre konferensi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.